Pak Ustaz, baru-baru ini kita belajar tentang haram tidak berteguran melebihi dari 3 hari. Pertanyaan, boleh tak kita tidak berteguran atas sebab orang itu tidak hormat pendapat kita atau tidak hormat pendapat orang lain? Yang kedua, orang tersebut suka marah-marah. Yang ketiga, orang tersebut suka cerita ibadatnya dan kejayaannya di dunia. Boleh tak kita tidak berteguran dengan orang itu? Jawabnya, tak boleh. Itu bukan ciri-ciri orang yang dibenarkan untuk tidak berteguran. Kita dibenarkan untuk tidak berteguran bila itu menyangkut perkara asas yang disepakati. Seperti kononnya atau seperti menghina Nabi Muhammad. Itu perkara asas. Tidak percaya dengan Al-Quran. Tidak percaya kepada hadis. Mendakwa Tuhan ada anak. Adapun masalah, orang suka membanggakan diri dengan ibadatnya yang banyak. Kejayaannya dia telah begini, begini, begini. Dia termasuk orang yang panas baran, suka marah-marah. Dan juga dia orang yang tidak menghormati pandangan orang lain. Itu semua tak boleh jadikan alasan tidak berteguran. Tak boleh. Walaupun kita tahu itu adalah dosa. Walaupun kita tahu itu adalah perkara yang tak elok. Tapi hanya sekedar sebab-sebab itu lalu tidak berteguran, tak boleh. Yang kedua, apa pendapat Ustaz jika seseorang kaitkan arahan Allah kepada Nabi Ibrahim bukan menyembelih Nabi Ismail, tapi lebih kepada supaya Ibrahim hilangkan sifat sayangnya terhadap dunia? Hadirin dan hadirat, kaedah dalam ilmu tafsir, kita hendaklah menafsirkan Al-Quran sesuai dengan zahirnya dahulu. Ayat 102 dari surat As-Saffat. Nabi Ibrahim menceritakan kepada anaknya Ismail, "Ya anakku, tadi malam ayah bermimpi menyembelih kamu." Ada kata-kata menyembelih kamu. Fanzur kaifa tara. Fanzur madza tara. Apa pendapatmu nak? Lalu Nabi Ismail menjawab, "Ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Wahai ayahanda, laksanakanlah apa yang Allah perintahkan. Ayahanda akan dapati anak anda sabar menghadapinya. Dalam mimpi Nabi Ibrahim, dan mimpi setiap Nabi adalah wahyu, suruh sembelih. Itu sebabnya Nabi Ibrahim tidak ragu-ragu lagi membawa parang, menuntun anaknya pergi ke Jabal Korban untuk disembelih, diganggu oleh syaitan di balad pada 3 tempat di Mina. Itulah lalu dilempar oleh Nabi Ibrahim yang mengganggu dengan batu. Itu gambaran melontar 3 jamarat. Tak boleh kita katakan yang lain. Allah suruh sembelih, memang sembelihlah maknanya. Adapun kita ingin tafsirkan dengan tafsiran hikmah daripada arahan menyembelih anak kesayangan,
supaya kita ini jangan terlalu terpengaruh dengan perkara-perkara dunia, duit, pangkat, kebun, kereta, rumah yang kita miliki. Itu masalah hikmah. Itu masalah tafsiran. Tapi terjemahannya tak boleh tidak. Sampai mengatakan sebenarnya Allah bukan bermaksud menyembelih. Ustaz tidak setuju istilah itu. Betul? Ismail anak kesayangan. Itu hikmah di balik itu. Tetapi sampai mendakwa Allah sebenarnya bukan menyuruh agar Ibrahim menyembelih anaknya. Tak boleh cakap macam itu. Sebab dalam kaedah ilmu tafsir, kita mesti tafsirkan terlebih dahulu sebagaimana apa yang tertera dalam Al-Quran. Adapun hikmah di balik itu, kita supaya jangan sampai tidak melaksanakan perintah Allah karena kesayangan kita kepada apa yang kita miliki. Itu boleh, itu tafsirannya, hikmahnya, no problem. Dan yang terakhir, Pak Ustaz, ada hadis, Budi'a al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariba. Fatuba lil ghuraba. Islam mula-mula muncul dianggap aneh, ganjil, asing. Dan Islam pada akhir zaman juga akan dianggap asing. Beruntunglah orang yang dianggap ganjil itu. Hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahih. Cuma yang ditanya, berapa nomor hadisnya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kalau sudah riwayat Imam Bukhari atau Imam Muslim, confirm hadis itu sahih, tak perlulah tanya hadis itu hadis nomor berapa menurut urutannya. Tak payah. Kalau tahu, baguslah. Kalau tak tahu, tak jadi masalah. Yang penting Ustaz tidak sebutkan di situ, sepatutnya bertanya, apa maknanya Islam itu mula-mula muncul dianggap ganjil dan kembali dianggap ganjil pada akhir zaman. Lalu Nabi sebut pula, beruntunglah orang-orang yang dianggap ganjil. Pak Ustaz, apa makna Islam itu dianggap ganjil pada mulanya muncul dan pada akhir zaman? Sepatutnya itu yang perlu dipertanyakan, bukan number hadis. Yang mustahak hadis itu sahih atau tidak. Kalau sudah hadis itu diriwayatkan oleh Imam Muslim, confirm dia adalah hadis sahih. Sekarang Ustaz ingin jawab. Di zaman jahiliyah, orang menyembah berhala, orang minum arak, berjudi, berzina, mendedahkan aurat, perkara biasa. Datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sembahlah Allah yang Maha Esa. Jangan sembah berhala. Jangan berzina, jangan berjudi, jangan minum arak. Betul tak? Maknanya munculnya Islam mula-mula dianggap ganjil oleh grup-grup Abu Jahal, Abu Lahab. Dan pada akhir zaman, Islam akan dianggap ganjil lagi. Coba lihat hari ini. Nabi dah sebut, aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Bagaimana nasib orang-orang yang mengajar Quran dan sunnah hari ini? Mendapat penghormatan ke? Mendapat sanjungan ke? Atau mereka coba dihalang? Dilabel dengan bermacam-macam label. Sesatlah, wahabilah, ajaran songsanglah, pemecah belah umatlah. Padahal yang kita ajar ni Quran. Cukup. Ditulis lagi. Yang kita ajar ni hadis Nabi. Sahih lagi. Dianggap ganjil.
Itu sebabnya kata Nabi, beruntunglah orang yang dianggap ganjil itu. Sebenarnya hadis itu ada sambungannya lagi. Ditanya lagi Nabi, siapa orang-orang yang dianggap ganjil pada akhir zaman? Nabi jawab, alladzina yaslihuna fi fasadin nas. Orang yang dianggap ganjil akhir zaman, tapi merekalah orang yang beruntung. Ialah orang-orang yang senantiasa berada di atas kebenaran, walaupun orang-orang di sekelilingnya berada di dalam kerosakan. Hadis lain mengatakan, orang yang dianggap untung tersebut, walaupun dianggap ganjil, yaitu orang yang memperjuangkan sunnahku di saat di sekitarnya banyak berbuat bid'ah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Mudah-mudahan kita termasuk ke